Red pear ah. Wow. Sarap nito. Laki. Ay, 600 black pear. Red pear. Ito black pear. Yan. Yay. Kahit dito na lang. Red pear lang ang ano. Cut. Kahit mapusoy ako, panalo pa rin ako ng 500. Anong 100. Yes. Red pear, 600. Uy, sorry. Ang gandang hangin. Oo. Red pear na. Red pear na. Apa? Red pear na. Saba. Red pear na. May red pear na ako isa. May red pear na ako isa. Uy. Oh, yun. Yun, red pear. May red pear na, may black pear pa. Napicture ka sana. Nyay. Ano Nyay. Ano Nyay. Yan. Nyay. Yung kalabang sa kana. Hindi ba hilig ka na ako? Pear. Red pear, black pear. Laban lang, laban. Babawian ko yung bangka. Binugbugo ko kagabi niyan. Ayan. Sabi na to. Uy, talo to. Talo yan. Talo. 5 purse. Ayun. Tao sa'yo? Plus 6. Gis yan, oh, Gis. Talo yan, boy. Dali pata ako doon sa gitna. Win. Woo! Jack pa yun. Akin lahat, black pear. Panalo to sa black pear. Black Panalo pear, pa red ata pear, yan. jack. Ay, ubos nga. Panalo pa yan. Plus 6 Full yun. straight. Ano? Oy, queen. Plus 6 yun. Ang talo to ah. Ubos. Nice job. Oh, black pear ah, alas. Panalo Red pa pear, gitna ah. na yun. Nalo pang gitna, oh. King queen eh. Kano yung 5? 5. Sana all. Dali ko to sa 500 na yun ah. Yun at 40 yan. Bayad mo na. Yan. Ano